Malawi Today. Tsiku ndi tsiku kukacha tikumangomva nkhani yokhuzana ndi ku immigration. Kodi kumeneko kukuchitikanji? Purezidenti wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi, amene sindimatopa konse, ndipo ndizayima pa chilungamo, ndipo ndizawalankhulira Malawi mopanda mantha. Ine sindimaopa unyolo ayi, ndipo unyolo ngati sukubwera pa ine ndimadabwa kuti kodi ndimangidwa liti, chifukwa ine ndimakhulupirira pakuyima pa chilungamo, poganizira ndi mmene akuvutikira Malawi muno m'Malawi, kuchokera ku Nsanje pakana ku Chitipa, Nkhotakota pakana ku Mchinji. Ine sindilankhulira olamera ayi, ndimalankhulira osauka. Amene tikunena pano ndiye kuti wagona ku immigration ya ku Mzuzu, wagona ku immigration ya ku Blantyre, wagona ku immigration ya ku Lilongwe, wagona ku immigration ya ku Mangochi. Amene akugona amene mumukayang'anisisa, amene akufuna mapasipoti wo ndi anthu osauka. Olemera amangobwera ngati mene aliliwo ndi ndalama zawo, angolowa ndikuwapangira pasipoti ndikumapita. Osaukawo ndi amene akuwuzidwa kuti tili ndi vuto la network, komanso magesi kuno kulibe. The whole immigration office ati kumagwira ntchito opanda generator, kumamvesa chisoni azimayi ndi ana. Anthu kumagona ku immigration ngati mmene kumakhalira kalekalero ku ADMARC. Ndizomvesa chisoni kwambiri. Anthu amenewo ndi amene ine ndikuwalankhulira, anthu okuti ndi alikale pa ntchito ndi maziphunzisi, koma tikunena pano mphunzisiyo salary yake ndiyochepa, komanso akupasidwa salary yomonyenyeka, komanso akuzunziridwa, no promotion. Ena anagwira ntchito kalekale, promotion kulibe. Ine ndimalankhulira awo amene anachita retire pa ntchito, koma pakana lero ngakhale pension yawo sakulandira. Tikudikirira kuti mwina boma limene la DPP likonza zinthu kuti anthu amene anapuma pa ntchito azilandira makobiri yawo, pension yawo. Anthu amenewo ndi amene ine ndimalankhulira, anthu amene akudikirira kulandira chakudya, akudikira kuti apeze fetereza wosika mtengo, osaukisisawo amene sopano zasanduka sopano njomba. Anthu akuzunzika m'mizimu sopano, kuzunzika kuti alembedwe kuti alandire feterezayo kapena akhale pa list ya anthu ochita benefit ndi feterezayo, ndiye kuti apange chibwenzi ndi mafumu, apange chibwenzi ndi akuluakulu wa VDC, apange zibwenzi ndi alangizi aku agriculture, kapena iye apereke ndalama. Ndi mmene tizikukhalira kuno ku Malawi, katangale pena paliponse. Lero ndi alankhulira anthu ngati amene wawa, amene zimandipweteka kwambiri ineyo ngati president wawo, amene tikunena pano ena anachita connect kale kale magesi nyumba mwawo, anapanga wiring, koma magesi wakulephera kubwera. Kwafusa ESCOM wo kuti bwanji tsono magesi athu azabwera liti? Akunena kuti kaguleni transformer. Transformer kale kale ndi kale ndi kale imachokera ku ESCOM konko, koma lero chifukwa cha katangale akuwauza anthu kuti azigula ma transformer. Munthu osauka transformer akayitenga kutiko? Ndalama yake yokuti akagulire transformer ikachokera kuti? Munthuyo ndi osauka, bola tuili kampani. Koma ayi, muziko limene anthu amene ali obwera ndi amene amanjoya. Lero ma Chinese afika saizi yomapanga ziliza. Kumadabwa kuti kodi policy ya boma imanena kuti chani? Policy ya boma, munthu Chinese akachoke kwawo uko ndikumapanga kunoko ziliza. Chinese, amwenye ndi amene akunjoya muno m'Malawi, anthu okuda ndi amene akuzunzika. Timaona amwenye ena ali ndi mitima yabwino, amwenye oma achimalawi omafuna kuthandiza Amalawi anzawo, amene waso nawonso akuvutikanso mu dziko lawo. Lero tiyamba ndi nkhani yochokera kumakhoti, amene akumakhoti apanga strategic plan yawo ya 2024. kapena 2025 to 2030 strategic plan, njira kapena ndondomeko zoyendesera milandu muno m'Malawi. Timafuna tikuthokozeni inu aku makhoti kuti mwapanga njira yabwino kwambiri yokuti mupeze ndondomeko zabwino zoyendesera milandu. Komano funso nkumafunsa kuti, kodi over the years munapezapo zifukwa zimene zikupangisa kuti milandu isamakambidwe mwa chilungamo komanso mwa nthawi? Munayang'ana nkhani za corruption kumakhoti? Chifukwa tu kumakhoti kunde kuli vuto lalikulu. Iyi nde mwapanga strategic plan ya 2025 2030 zulo kulilongwe, koma funso ndilokuti kumafunsana nokhanokha kuti, kodi milandu imene ina yakhala 20 years, ina yakhala 30 years, ina yakhala 10 years, ina 5 years, ina anyake a milanduwo anamwalira, ndi chani chimene chimachitika ku makhoti? Why are you not establishing makhoti special omayimba milandu yokuti milandu izitha kuchepa, izifika ku siku lina ku khoti kujako, mmakhoti monse muzipezeka kuti kulibeko milandu? Izi zikupweteka Malawi ambiri kwambiri. Ena anayamba kudwala matenda chifukwa chodikirira chilungamo kumakhoti. Kumakhoti akuno ku Malawi, chilungamo ngati chiliko ndi cha anthu olemera, koma anthu osauka chilungamo sichimakhalapo. So pamene tikukuthokozani inu amakhoti kuti mwabweresa plan yabwino, mwapanga ndondomeko yabwino, strategic plan ya 2025 2030 imene muti muyendesere milandu mmakhoti, muganizire kwambiri milandu imene ndi yakalekale ndipo anthu amachita kulira kuti, kodi chilungamo tizachipeza kuti? Chifukwa mukapita olo kuma mafumu athu masiku ano, chilungamo kulibe. Milandu yonena kuti ikuyenera kuti ikambidwe ndi mafumu, ikalephereka pamenepo ipite kwa magrupu, ikalephereka pamenepo ipite kwa a T/A. Milandu imeneyo imati ikangochitika, straight kwa a T/A. Ngati mmene zikuyendera kwa T/A Kasumbu kudeza, zinthu zikusokonekera kwambiri. Mafumu alibe mphamvu maleroli, mafumu alibe mphamvu. Even olo nkhani za malo zimene mafumu alibe mphamvu, sizikuyenda ayi. Anthu osauka ndi amene akuponderezedwa kwambiri. So munayenera kuti inuyo akumakhoti muzikhalanso ndi mapulogalamu opita m'mizi muno, kumalitengera khoti kumizi, anthu aziziwa za malamulo, mafumu akumaphunzitsa, chifukwa anthu ambiri akuzunzika chifukwa cha mchitidwe wambiri wa mafumu, makamaka ma T/A amene akungolakha kumangowakha china chilichonse. Kuwaona, kuwafunsa kuti, kodi nkhani kwa gulupu yapita? Ayi. Nkhani nanga kwa mfumu wamba yapitako? Ayi. Ma T/A akungophangira zina zilizonse. Aliko ma T/A ena amabweza tu milandu, kuyibweza kuti ayi, kayambireniso kawiri isanafike kwa ine. So tikudandaula kwambiri, Amalawi akudandaula, makamaka inu akumakhoti, kuti chilungamo kulibeko. Mavuto ambirimbiri muno Malawi, kuphatikiza kumakhotiko. So pamene mwapanga strategic plan yanu, tayesesani kunena kuti milandu yakale yonse muyichite clear, muonesese kuti chilungamo chayenda, makamaka kwa anthu amene ali osauka. Ngati munthu amene alibe loya, ndiye kuti ameneyo wanyatu ameneyo. Munthu amene alibe loya, ndiye kuti chilungamo sichingachitike. Komanso amene alibe ndalama, ndiye kuti chilungamo sichingachitike. Munthu ukakhala osauka, ndiye kuti anthu akoza kungobwera kuzakulanda olo malo ako, kukulanda nyumba. Inu tidakanena panopa, as we talk now, anthu akulandabe malo ana amasiye, akulandabe malo anthu azimayi okuti azimunawo anamwalira. Izizizi mukunayenera kuziyang'ana. Even ndalama zimene za anthu amene okuti the deceased estate zikubedwa kwambiri m'makansulomu, zikubedwa kwambiri m'bomamu, zikubedwa kwambiri m'makampani osiyanasiyana. Anthu amene wawa kuti abwere adzachite seek chilungamo, ayi ndithu, pakana leroli ndithu kupapeza amayi akudandaula kwambiri, azimayi akudandaula, ana akudandaula, ena akulephera pakana sukulu kuti apitirize sukulu chifukwa chokuti akusowa chithandizo. And yet makolo awo anapanga makobiri ochuluka, makolo awo ali ndi makobiri. Milandu yawo pakana lero ku khoti sikutani, sikukambidwa. Izizi munayenera kuti inu aku makhoti muziyang'anire. Mukupanga ntchito yabwino kwambiri, koma Pena pake chilungamo kumakhoti sichikuyenda. Chilungamo ngati chikuyenda kumakhoti, chikumayenda kwa anthu olemera. Nkhani ina imene tikufuna tikambe pano ni nkhani ya kumakhoti konko, makamaka pamene milandu ina ikuyenda, makamaka anyamata awa azikwanje amene akumati lero amangidwa, mawa atulusidwa pa belo, akamatuluka ndikumangidwaso, ndikutulukaso pa belo, akamatuluka ndikumangidwaso. Ndiye amanena kuti tammenyeni galu muone mbuyache. Izi za anyamata azikwanje izi, anyamata amene wawa ozunguza mtawuni mu, ochokera ku zipani zosiyanasiyana, takhala tikuzinena mbuyomu kunena kuti inu anyamata awa taachiteni tame, koma munkanena kuti amene ndi wamisala, amene ndi wachamba, amene akutumidwa ndi azipani zina kuti azinena za anyamata amenewa. Tinkanena mbuyomu kunena kuti inu a MCP taachiteni control anyamata awa, siku lina anyamata awa azasanduka mikango. Lero mwaona anyamata aja akumatukwana apolisi, kumanyoza apolisi, kumaderera apolisi. Inuyo mukakana mbuyo mukuti anyamata amene jasiyanu, sinu munkakana? Iwe ndikunena tu iwe, makamaka olankhulira MCP, sinu paja munkakana kuti anyamata amene aja simukuwaziwa? Lero kukhoti kuja mukumapita ndikumakacheza nawo, ndikumalankhula zokuti aye tipita tikalankhule ndi mabungwe oona za ufulu, anthu amene wawa akuzunzika. Mwaziwa liti kuti anthu amene ajawo akuzunzika? Mwayiwala kunena kuti mbuyo muso nanu muli mboma mumazunzanso anthu, kumamanga chonchicha? Mwayiwalira zokuti mwammangapo inuyo noma ujeni Chisale, Norman Chisale, kumakuti akangotuluka kummanga pa khoti pompo, akangotuluka pa belo kummanga? Mwayiwalira zimenezo? Lero zikukupwetekani. Mwayiwalira zokuti ineyonso ngati Boni Kalindo mwanimangamangaponso mu style imeneyo, kundi kunditulusa pa belo ndikunimanga nthawi yomweyo, ulendo nane kukhunga kuja mukafuna kuti mukandiphe kujako, kuja munkafuna kuti mukandiyikire poison. Lero ufuluwo mwaufuna, lero mwauziwa kuti kunja kuno kuli ufulu. Ndi chifukwa chake timanena kuti nthawi zina kumasamala ndi nthawi. Lero lo inu a MCP muchite accept kunena kuti munatuluka mboma. Pamene munatuluka mboma, muziwe kuti you are going to face the consequences. Takhala tikumakuwuzani za anyamata azikwanje, koma ine munkanena kuti anyamata amene sitikuwaziwa, akuwatumiza anyamata amenewo ndi a DPP. Lero a DPP aja atolowa mboma, Mulungu atawadalisa, asakasaka anthu amene amachita terrorize Malawi aja ndikuwamanga. Nderero mwayamba kutani? Mwayamba kudandaula, kumanena kuti aye akuzunza anthu, ndiye tifuna tilankhuleni mabungwe. Mabungwe achendani? Mabungwe amene ati akakumenyereni ufuluyo, ufulu wa iwowo wafunika bwanji? Kodi ine nthawi imene ija ndinkazunzidwa ijayo, kuzunzidwa ineyo, kulowa mu khoti lero, kulowa mpolisi mawa, kulowa mu khoti lero, kulowa mpolisi mawa, anthu ndikumakhapidwa, anthu pakana anyamata kukafika pakana ku parliament, anyamata anu inu tu a MCP, inu zisiru kwambiri. Ndipo ine ndikukusimikizirani kuti agalu inu simuzabwereranso mboma, ndipo amene atadzakuvotereni inuyo ndiye kuti ndi anthu amenewo ndi makape. Anthu anyamata kukhala ndi mphamvu kuposa army, anyamata kukhala ndi mphamvu kuposa apolisi, kukalowa pakana ku parliament ndikumakabola magalimoto, ma CCTV ndikumajambula, inuyo ndikumayima mparliament, zisiru inuyo, ndikumanena kuti amenewo sitikuwaziwa? Kupita anthu maziphunzisitu kuti akasume kwa employer wawo kuti malipiro sali bwino, maziphunzisi, anthu ogwira ntchito mboma, inuyo ndikupita pa Area 18 paja, patawa paja, ndikumaka akhapa opanga mademo, ndikupita ndikumaka akhapa, ndikupita pa Lilongwe Bridge paja, ndikubweresa anthu anu akwa Msundwe kuwanyamulanyamula m'malole. Lero mwaziona nkhonya yobwezera imawawa. Ndiye lero musalire agalu inu ya MCP, zisiru inuyo kwambiri. Musalire lero likumanena kuti ayi, anyamata awawa akuzunzika, bwanji akungwati lero atuluse papero ndikuwamanga? Amene ajawo, they are paying for what they saw. Ili ndi ziko, umafunika kumasamala. Ndi chimodzimodzinso inu a DPP, musayerekeze kupanga khalidwe limene lili lomakhala ndi anyamata special ati omachita terrorize. Nanunso 2030 ngati simupanga bwino muzatulukatu. Muzisamala kwambiri andale. A vuto la anthu andale samaphunzira. Tiyeni tiziphunzira, nthawi ndiyoopsa kwambiri. Mwaona awa anzanu awawa amene wankaona ngati satuluka mboma, ndikumanyada, ndikumaba ndalama, ndipo ndikuyembekezera kumangidwa kwa anthu. Anthu amangidwe woopsa, and even za Chilima zijazo osazisiya. Tikufuna tiziwe chilungamo, Amalawi aziwe chilungamo. So inu mukaona ngati simutuluka mboma, ndikumalankhula motumbwa pamene pajapo, akabwira kumalankhula motumbwa. Lero limuli kuti kumuli out of government. Onse amene akapanga ngwengwengwengwengwe, boma ndilo mweli, boma ndilo mweli, lero mwaziona. So inunso aupo aujene a ruling party, pamene mwalowa, musakhale ndi chinkondwa kwambiri. Mupange zokhazokhazo zimene Amalawi akuzifuna, mwapase Amalawi zimene akufuna. Amalawi tisafuna ndalama za anthu andale, akungofuna zimene zikuyenerera kuti zikhale za iwo. Mankhwala azikhale muzipatala, ana aziphunzira bwino, ntchito ziziyenda bwino, ma salary aziyenda bwino, anthu azikhala mokondwa mu dziko lawo. Ndi zimene anthu amafuna. So lero musalire inu a MCP ndikumakanira kuti ayi, anditikuziwa tu kunena kuti amene mukuwaperekeranso ndalama ndi inuyo m'magulu mwanu mwa MCP, mma WhatsApp mukusongesa ma 10 miliyoni, ma 5 miliyoni, kumathokozana kuti ona apo mwachita bwino, let us be with the boys. Akuulula ndingati ana muna ana apha anthu, aulula amene amatuma. Ndi anu mukamangidwa after the parliament, musazadabwe. Izi tanena, tanena. Nkhani yomaliza lero ndi yakusalima, Salima Mangozi, kumene anthu akumalowa 6 koloko ndikutulukanso 6 koloko mamawa, 6 koloko madzulo, kutulukanso 6 koloko mamawa, amene akumapita kumakasenda mango kumalandira 4000. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kuti kuli kunoko exploitation kumalawi kunoko. And unduna wa za ntchito, munayenera mupite kumene kumatchedwa kusalima Mangozi, mukaone mmene Amalawi akuzunzikira. Kodi tikusalima kuti kwaja wanitu? Even olo kusalima shuga, ayamba kugulisa somano shuga opanda ma vitamin. Tapita ni mmashopu mumukaone, muli shuga olembedwa kuti no vitamin. Anthu shuga amene amapangira mwina kuphikira zinthu zina ndi zina, koma osakhala for kuti anthu azidya ndikumathira mu tea. Kaya mwakonda ndalama motani, koma inuyo aboma muyang'anire pamene papa kunena kuti kusalima shuga kwayamba zinthu zosakhala bwino. Akutulutsa shuga amene sanayenere kuti apite pa market, shuga opanda ma vitamin. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.